Hello, hello. I dam kim tek hia? April 21, Monday, Central Time nai 7 le lang sima Topa kammal i genkhiat tu-in ah khatvei genkhia kik thei dingin ah hun pha hong pia i biak Topa Pasian min phat masa hang. Tuni siate ni bang khualzin gamvak in om in ah a cina bel hi lo maw, thungaite in ah, dam lo khawng na sak khak vua le amau khualzin hi in, hi mah ta leh a tang ding siate a kician mahmah nih Topa in hong puak zel ahih manin ah Topa min phat hang. Tuni a i sin ding lesson lina a thulu pen minamte, minamte cih pen zai lo mahmah i cia, lesson khat tawh kizo lo dih ciangin ah part 1, part 2 ci-in ah tutung pen part 1 mate, pathama pai suak ve mate. Maikal kik ah part 2 sin dingin minamte cih pen zai lua ahih manin ah i kam nga ding ci ni in ah i thubulphuh dingin ah Daniel a lian 7 a neu 14 hong sim ning ei. Daniel a lian 7 a neu 14, tua ciangin minam khempeuh, gamte le paunam tuamtuamte in ama na a sep nadingin ama tungah thuneihna le vangliatna le kumpi gam kipia hi. Ama ukna in a tawntung a bei ngei lo ding gam hi a, ama kumpi gam in a kisusia lo ding gam ahi hi. I simkhiat i zak kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah thungetna nei ni. Pa Pasian, nong hehpihna hangin cidamin sia teng kikaituah in nangma thu tangko dingin hun pha nong ngahsak kik man lungdam ung. Ka zat uh computer-te, vante, internet-te, laite thupha hong piaksak in. A ngai kha ding, a en dingte in ah paisan loin nangma thu manphate a ngaihna hang un amau nuntakna sungah kilamdangna, pianthakna, khensat thakna neihna hong suaksak ta in. Minamte ci-in na teelna ah Abraham minamte thupha dingin na teel a, Israelte minamte thupha dingin na teel a, tua khit tak ciangin pawlpi nong teel a, a tawpna a kip tawntung dingin nangmah na Tapa Jesu nong sawl a, tua in tawntungin hong uk ding ahihnate khat khit khatin sinto dingin Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in ci-in Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap masa uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Minit 2 khawng nei lai hangin, Pasian in leitung a bawl lai-in ah, leitungah teng mite a nuamsa ding, a ki-it dingin a gelsak hi mah taleh, mihingte in ah Pasian deihna tangtun loin amau deihna tawh mawhna hong bawl kha uh hi. Tua sinna part 1, part 2 ah bangteng sin ding hiam cih, mihingte koi panin ah lam man panin lamkhial ah koici pialkhiat a, mate, a mial pan khuavak koici a muh theih nadingin Pasian lam honsak hiam, koici mapi hiam cih en ding hiam. Hih khualzinna pen amau i tolten nopna hang hi ci mate. I lesson in tolten nopna i cih ciang Adam le Eva pen Pasian tawh kibang nuam cih gulpi khemna na um kha lai zang uh ahih manin tua teng panin ah, huan panin ah hong tolten khia, hong pualkhia masa uh hi. Vantung dong a ban ding Babel tausang kilam hi. Tua khit tak ciangin ah pau kibang loin leitung hong kizel hi. Israelte mahmah in zong Pasian thukhun pom loin ah amau kumpi deih ung ci-in ngen in ah kumpi hong zong uh hi. Pasian zong mihingte ngetna pen deih hoih pen ta kei leh zong hong pia veve in ah kumpi na guan hi. A masa in ah Abraham minam khempeuh a dingin thupha ahi dingin hong teel a, hong samkhia. Tua nungah Israelte zong teel tuamin hong samkhia, tua pen bang Pasian gam kizelh nading, gospel kizelh nading. Israelte khit tak ciang pawlpi nang le kei hong teelkhia, kumpi gam gospel thu gen dingin zangkhia hi. Piancil a nuntakna singkung om ci-in hong gen a, tua lian mah Mangmuhna a tawpna pen laibu in zong ni tawm ni tak ciang nuntakna singkung om ding mah cih hong pulak hi. Tua ahih manin Mangmuhna pen bangci Piancil i kilehbulh laibu, mate, a kilumlet ci hi. I gen sasa mah bangin ah buaina nakpi i tel nadingin Piancil Lai Siangtho pen i theih kul, i sim mahmah kul hi. Daniel le Mangmuhna bute gelin a kibanga thu khat a genkhop uh pen bang hiam cih leh Pasian ukna buluh in leitung a uk nuam mite tangthu, den ciangin ah Sunday ni ah Nimrod te, mate, Babylon te cih a banbana sinto ding hi hang. Tu-in ah tua ki-ukna suk sesem lai ding a, a tawpna Pasian in ama tawntung kumpi gam hong phut ding hi ci-in ah Daniel a lian 7 a neu 27 ah na gen hi. Tu-in ah Sunday ni ah Sia Sawm Lian in en double ci mah tawh, Nimrod ahi zongin ah, Nineveh ahi ci ahi zongin tua gen ma deuh in ah Sia Kham Bawi tung pan mate kikhop hun mana nai hong lap kua teng om hiam cih pulakna hun hi masak sang ni. Ok. Damte khang maw, kua teng kua teng na kini luh cih ding hi lo dia maw. In 35 in tu laitak live ah device 35 in ngen in ah 36 kah lian hi. Hi in ah tua a ki comment sa pan hong pan ning in ah Englian Phaipi in ah le Diago Cing in ah amen ci maw, Kim Tawng in zong amen ci lian hi. In tua teng hi in cin. Tua ciang Lili Mamang in ah hello sia teng nitak pha, zingsang pha maw ci a ni a. Thukhual takin ah zingsang pha nitak pha ci khawm hi. CK Thang To Hing in ah kimu kik zel lungdam mahmah hang ei sia teng, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen o ci, amen, lungdam ei. In ah U Ci Cin in ah hello siate, Topan thupha hong pia kim tek ta hen ci, amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o. In ah Pi Lian Kok in ah amen cih tawh hong pang khi khe in ah mate a mai gual ah VIP tutphah te na na tu ei, lungdam ei. In amah sang a masa zaw deuh nih na om in ah Sawltak Thang Kim, Lawm Thang Kim in ah dam ci lian ei. A gen nop pen dam maw ci hiam, kei dam mah ing a ci hiam, dam maw ci no se dih ciangin ah dam hong ci hi zaw hiam maw. In ah Esther in ah hai ci in ah hong no se tei. Tua teng pen hun man a mai gual penpen a tu hi in ah tua lo hong no set nih om lai in hong gen vet ning in ah hang a hangte te in ah amen ci in ah Ja Suan Dim in ah hi guys ci in ah hong no set ei. In Topa thupha hi ei in tu laitak live hong en 43 pha in ah hong share kiksak mate hong ki share kiksak vei 26 vei hi in ah lungdam ei. In 44 in ngen lian ei ci ni ei, tua zah ci ni le lungdam ei. Online pan Pasian thu kikupna hong ngai hong en leitung bup pan Khazih sungah sanggam le nau khempeuh tungah na hun neih sunsun uh Pasian thu ngaih nadin na zat man uh leh nong hih lesson genna en dingin nong ngak den man un ah lungdam hong ko masa nuam ing. Tuni a masa pen in ah Sunday ni April kha 20 ni lesson thulu in ahih leh Nimrod le Nineveh cih thulu hi. Tukal sung i lesson thulu in ahih leh minamte cih thulu hi a, tua minamte cih thulu tungtawn in ah lesson a ten bang tawh tukal sung i lesson kipatpih hiam cih leh Eden huan pan Pasian in leitung hi, leitung hi planet a bawl in ah Eden huan tena Sia Pa Khang gen mah bang nuntakna singkung mihingte a ding ah a siat, a sia, a hi het lo, a pha, a nuam, sihna, manna, bangmah dahna, kahna om loh nadin Eden huan ah, a Eden huan bek a hoih hi lo in ah, a bawl khempeuh, na khempeuh a hoih, a pha hi. Ahi zongin ah Pasian in minam hoih, gam hoih, mun hoih hong pia hi mah ta se leh, ei mihingte in ah Adam le Eve in ei deihtelna tawh tua a hoih hong deihsak Pasian langpang amah teel lo zaw in ah a dang a teelna hangin Pasian bawlsa, Pasian in eite a dia a hoih hong gelsak mun le nuntakna in eite a dia a hoih ahi lo a haksa tampi tak hong tun hi. Tuate lakah tuni-in lesson in a etpi pen Sunday ni sungah Piancilna lian 10 Piancilna lian 10 sungah bang kimu thei hiam cih leh minam cih, Lai Siangtho siamten minam cih a kigen masakna pen Genesis 10, Piancilna lian 10 sungah kimu hi ci. Eden huan pan Adam le Eve Pasian lang panin ah a om khit ciangin Noah tangthu tawh kizomto in ah hih lai-ah Nimrod pen Noah i tate thum Ham, Shem, Ham le Japheth sung pan hong piang hi in ah Ham i suan le khakte hi. Ham i suan le khak, Ham i tapa Cush i tapa pen Nimrod, Piancil a lian 10 a neu 1 pan 12 sungah sim leng kimu thei hi. Tua sungah Nimrod in Pasian i bawlsa Eden huan banga nuam a nop nawn loh, nopna, haksatna a tun khit ciangin ah mihingten Pasian i bawlsa dan mah in ah khua bawl sawm hi, na bawl sawm hi. Tua a kipatna pen Nimrod tungtawnin kimu hi. Bangci hiam cih leh Lai Siangtho in ah Piancilna lian 10 a neu 8 sungah Cush in Nimrod kici tapa khat nei a, amah pen leitungah a vanglian masa mi ahi hi. Amah pen Topa mai-ah a minthang sabengpa zong ahi hi. Tua ahih ciang Topa in Nimrod bangin a minthang sabengpa hong suaksak ta hen kici hi. Ama kumpi gam kipatna Babel, Erek le Akkad hi a, tuate khempeuh Shinar gam sungah om hi. Tua gam panin Assyria gam sungah amah pai-in Nineveh, Rehoboth le Kalah le Nineveh le Kalah kikala om Resen khuapite a sat hi. Tua Kalah khuapi pen khuapi lian ahi hi, ci-in Lai Siangtho in gen hi. Pastor Finley in ah hih lai, hih lesson tungtawn a gen kammal khat tunin ka lungsimah a om bang hiam cih leh, Pasian in Eden bawlin mihingten khuapi sat hi ci. Pasian in mihingte a dia a hoih a bawl pen, mihingten tua Pasian bawlna a hoih cin sawmin a hiang, Pasian i a gel, a hoih a gelna pen mihingten a cin ciang a hoih lohna le Pasian langpanna tawh kizom hi. Tua pen Nimrod le Nineveh, hih Nimrod i khuasat teng sung pan kimu thei hi. Jewish historian Josephus bangin Babel tausang pen Nimrod i bawl hi, ci-in ah Jewish History chapter 1 sungah Nimrod bang Pasian langpang masa pen na gen liang hi. A hiang tunin hih lai-ah Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, midangten mihingte vaihawmna tawh Pasian i gelna, Pasian i khuapi satsa, Pasian i bawlsa pen mihingten Pasian langdo in ei min, ei vangliatna, ei letna tawh khuapi bawl sawm hi hang cih lesson in genpi pen hi. Bang hang hiam cih leh, tunin hih Nimrod i a min Hebrew in ah a khiatna bang ci hiam cih leh, rebel maw, Pasian langdo, Pasian langpan cih Nimrod i min khiatna hi. Nimrod pen a minthang mahmah. Lesson a ten a tawpna lam bang ci hiam cih leh, tanglai dawi biate pasian minthang gualzo khat cih zahin kingaihsun hi ci. A hiang Pasian langdo a banah en to leng, Piancil lian 11 ah Babel maw, Pasian langdona tawh kiphuan limlim, khuapi ahi zong na limlim pen cikmah hunin omsuak ngei lo ding hi cih tua khat tuni in ah Sunday lesson tungtawnin i lesson gen nuam hi cih lesson le Lai Siangtho i et khop ciangin ah tua kimu thei hi cih tuni in hong gen nuam ing. Lungdam. Ok, zalo. Hello, hello. Sorry, mamai. Ai, lungdam ei guai. Monday ni a i sin ding thulu pen bang hang Abraham kisamkhia hiam? Dena Sia Sawm Lian gen tawh a kibang linlian hi in ah, Piancil a lian 10 sungah en le hang, Noah i suan le khakte teembaw sung pan hong paikhiat khit teh, Shem, Jafet, Ham, Ham i suan Kush, Kanaan hi in, Kanaan ta Kush, tua ta i Nimrod pen Kush i tapa ci hang maw. In hih pa pen a tangthu khuapi tampi hong phutkhia in ah, milim biakna, Pasian biakna pan milim biakna nak tai lua mahmah ta uh ahi ve. Tua mana Abraham pa Terah zong milim pasian bawlin a zuak ahi ve. Tua mana Abraham in Pasian thupha i ci dia a neu a kipan Pasian um teltal kha ahih mana, a pa nangawnin Nimrod kiangah a pa Abraham pen meikuang sungah a khul ngei uh ahi ve. In bang hanga Abraham samkhia ahi ding cih i dotna tawh kisai in pen, a pu a pate Nimrod te, Nimrod bang pen sabet han mahmah a tomna teh ngalin pik luma a si kici in, Doctor Taylor tu laitakin Andrews University a siapi hong sem lianin tua pa hong gen hi in maw. Nimrod in sabet han mahmah in, minthang mahmah in, ngalin pik lumin a sih khit teh, a zi in, a sih khit teh Nimrod ni suakto in ah, ni pana a zi ompih in naupai in, a naupai pen na pu Nimrod in ni pana a ompih a ka neih hi ci-in Mizraim ci-in Nimrod ta December kha 25 ni a suakpa maw. Tua dan a lo kivai, milim biak vai nasia taka hong pat teh Pasian in Abraham a sapkhiat loh a phamawh ahi ve. In a pa Terah nangawnin milim zuakin Abraham in a ciang tawh a sat mang ahi ve, sat zan. A pa in bang hanga hih sat zan na hiam cih leh, hi lo pa, amau le amau hong kitawngin hong kihi ci uh hi. Hih bangin om ngei kei ci-a a pa in a heh lua in ah Nimrod kiangah a ap ahi ve. Tua manin hih Abraham hong sapkhiatna pen aman a pianci, a pianpih liana Pasian um in milim bia um lo ahih mana Pasian in samkhia hi. Hih lai-ah minam vai tawh kisai pen Piancil a lian 10 ah gen in, minam vai cih pen hiah a Hebru kam hi inteh Goyim ci ahi na. Minam cih kammal pen Goyim hi a, Gentile-te cih dawi vete zong kihel thei hi in. In tua pen Mangmuhna a lian 14 a neu 6 a minam kam gam pau khempeuhte kiangah a cih maw. Kuamah minam deih lo cihna hi in. Tuate khempeuh a ding a Pasian in Abraham a teelkhiat hi in ah. Tua pen a tomna ciang a, Pasian lo buang kumpi dang om lo, aman min tua banga ama hun a mi khempeuh in dawi bia, milim bia, Pasian a phawk a om sunsunte Topa in kem in pungsak in zun in puah ahi ve. Hih lai-ah thuhilh kikna, Deuteronomy a lian 4 neu 5 pan 9 sim leng zong, Pasian a phawk kumpi om nak loin a banban a kisel mahmah ite Deborah pen uksak hiau ahi ve. Hih Deborah uk sungah zong Israel-te gal ahi Sisera pen, tua banga Sisera in Barak a om laitaka, Sisera pen kihta mahmah uh in a hiang a tomnate i Pasian in a lamdang taka amau khut sungah a piak lel dan maw. Hih amau hih namdangte a mudah diak uh hi tuan lo ahi ve Pasian in maw. A hiang hih lai-ah Abraham a sapkhiatna pen thu um mi khat Topa in zun in puah hi. In Israel mite zong tuam it deuh hi het lo in maw, a taktak a, Jacob in, Abraham in na um, Isaac in na um in, Jacob in, Jacob suan teng in Pasian na bel a cianga, tua amah a um a bel teng a zun a puah ahi ve. Tua mana Pasian in kuamah deidan nei hi tuan lo. In a tomnate Deborah zong kamsanga na zangin Israel ram uk uh ahi ve. In hih i Nimrod in pen khuapi thum bang lam in Nineveh khawng, Iraq khawng, Babel tausang, Babel zong khuapi thum lam cin dena, Sia Sawm Lian in zong gen khin cin in. In tuate lakah i et tak cianga Pasian a belte pen Pasian in zun in puah in, tua mana Israel mite hong nuntak sung khempeuh zong thupha pia, a panpih a, galdona nangawnah, galdona in sakol hi a, galzawhna in Pasian hi a cih mah banga, in hih Deborah huna zong Sisera in gal a do pen a tomnate, a gal a lau a tai pen Barak in delhdel in, Sisera in a tomna cianga, hiah amah a that lian bang pen kua hiam cihleh, na khol uh, ka ciaptehna khat a mu pak keng inah. A lau a tai pen a bukna pana, a belh nu in a bil, a bil vanga khetphim khena a that lum ahi ve. In Barak kumpipa i tha het lo a, a galte Topan zawhpih hi. In tua mah banga hih taka i Abraham a kisapkhiatna tawh Pasian in a kulna munah a mite ompih in zawhpih hi cih maw? Lungdam ei guai, tua ci ni. Ai ve, lungdam a ngei, comment simna khat hong nei ning. Tu laitak online pan live a ngetsak 52, tua mimal 52 tungah lungdam peuhmah ngei. Kim Neu, Lian Kok, Cin No, Nia Hau, Cing Lek Lek cihte in ah amen ci-in ah comment hong pia uh ei. In CN Nuam Bawi in ah Happy Monday Sia Teng, Happy Monday maw Sia Teng hong ci-in ah, tuni pen hong sialsak 39 kei lam pan om in ah, tu laitak live a ngen 55. Tua hong sialsak gospel hong pai teng sim pak ni ngei guai. Myanmar 3 AM Sia Kham Bawi a hi in ah tua hong sialsak, Lily Mamang in hong sialsak, Sherry Lin, Kim Tawm Ging, Levi Bawi, Pau Khan Muan, Niang Huai, John Mang No, Jasuan Dim, Owen Khai, Kim Nana, Lian Kok, Sia Kham Bawi, Cing Hoi, Lian Kong, Ning Suan Cin, Niang Ngai No, San Cing Par, Lili Mamang, Muang, Sungpi Nunu, Dam Mang, Hau Khan Cing, Gin Lun, Ciang Kun Tong, Alek Muanpi, Muanpu Buan Sing, It Cing, Cing Bawi SDA, Sia Khual, Sia Kai Khan Khual, Elizabeth Man, Man Huai, Sian Nuam Bawi, Cing Lek Lek, Huai Kim, Nu Zen Kop Pipi, cih teng in ah nong sialsak man un ah lungdam peuhmah ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in a banzom in ah Sia Dal Mang hun pia kik ni. Sia na mic kihong kei ei. In thulu thumna ci ni maw? In a den a gensa mah bangin ah Pasian Abraham samkhia, tu-in ah Pasian Israel-te samzom ci ni. In a thulu pen bang ci hiam cih leh, na nget uh thu hong kipia. Khat bek nget hi lo ahih manin ah na nget uh thu ci ni maw? Hong kipia hi cih thu, tua bang a bang ngen uh hiam cih leh, kumpi deih ung, kumpi hong pia in cih thu tawm khat en suk ding hi hang. Israel-te kipat cil panin ah i et takteh Gentile-te bangin ah mihing kumpi khat amau lakah a mang dingin Pasian vaihawmsak, ngimsak het lo hi cih kilang hi. Yang hun hong kikhel in ah Pasian a muannate uh kiam in, kamsangte muanna kiam in ah, siampite muanna hong kiam tak ciangin gamdangte bangin kumpi a neih ding uh vei in ah mitsuan hong nei uh hi. Kua kimu hiam cih leh Samuel masa lian 8 a neu 4 pan 18 sungah i vekin sim man kei ni in ah, tua sung i et tak ciangin ah Israel i upate Samuel i makaih laitakin ah upate hong pai in ah bang thu gen hiam cih leh, Eli hun lai-in na tate zong taktai het kei in ah, nang Samuel hun hi in ah, na tate zong sum deih lua uh in ah, muan tham ding om lo ahih manin ah, kua dingin kumpi ding khat hong pia in, va ci uh hi. Teng sanah lesson sia pan bang gen pah hiam cih leh, ei zong bangci lampi tawh tua zetna i phu hiam, hong ci khiukheu ei ve. Ei zong tuate sangin tua hong pia zaw in i ci hiam? In ah thei ding thu ah hih tengah kumpi i deihna pen Pasian eite tungah kumpi ahihna nialna a suak hi ci hi. A cil kipat panin ah Israel in Pasian thu man ding Topa nget hi a, Pasian thu mang hi peuh leng kumpi a kul lo lua, Pasian tawh a nopsa khop lo ding, Pasian makaih lo ding hi ci. Pasian tawh kizopna uh pen biakbuk le a sunga nasepnate tungtawnin ah Pasian ah a makaih dan hong hilh khin zo hi, thei lo ding hi lo hi, Topa in hong makaih lua hi ci. Tua hi in ah kumpi hong nget tak ciangin ah Gentile-te tua bang lianin hong phulkha ding uh hi ta hi. Gentile-te in ah kumpi nei in, kumpite khut nuai-ah a gen thei uh in ah, sal na tang uh in ah, ci khempeuh a thei ding uh hong kisin nuam uh ahi hi ci hi. Tua in ah kumpite a neih tak ciangin a tuah ding bangteng Samuel in hilh dikdek ahi ve. Pasian ah hilh in, kumpi deih uh leh amau deih pen pia ding hi hang. Ahi zongin a tuah ding gen a cih takteh Samuel hilh in ah, hilhna ah kumpi hong bam, hong suak, kumpi nei hi leu cin na tate uh galkap ding hong la ding a, na tanute uh kumpi bang inn sung an huan ding ahi zongin, sila ding zongin hong kaihsak, hong laksak ding a, na nehsa na lamsate a duh le a deih le hong laksak ding a, nget zong kul hong laksak lel ding hi. Tua bek tham lo in ah ci, kumpipa nasem ding na suak mang ding uh hi. Tua teng khempeuh gen in cin, tua Samuel a gen to. Tua in ah sawt lo in ah a muhkhiat ding thu uh, Pasian hong makaih tak ciang a ngah uh hamphatna bang hi lo in, kumpipa in ah gam khat hong makaih tak ciang ama deih bangin hong uk ding hi cih thu pen a mai uah a koih lillet hi ci. Tua in ah Saul zong a kiatna pen ama thu. Topa in Saul le a lang mang in a lang ama thu hi kei. Ama thu hi lua kisa tapa pen kumpi mangsak nuam in David pen a bena beng cihte hong om to. Pasian pen aman vaihawmna pen man lianlian. Iang kumpi mihing kumpi nei tak ciangin ah ama thu hong ping pah vei ding hi cih genkhol khin zong tangtung ding a mai uah om lihliah hi ci. Kumpi deih leu cin a lunggulh bangun a tawntungin ah na nuntakna kilamthak ding hi cin. Lamthak cih takteh Pasian tawh na om tak ciang, Pasian pen kumpi na suak ciang na kilamdan uh bang nawn lo ding. Kumpi leitung kumpi na neih tak ciangin ah na kilamdan uh pen a kahto hi lo in a kiam lama kilam ding hi uh teh a cina om hi. Kilamthak ka cih takteh cimah hun a tuah ngei loh nuntak zia khat pai ding hi uh teh. Kilamsangna hi loin kiatna kol-awngna hi zaw ding hi ci-in a gen sese ding. Tua bang hun ciangin ah ci, Topa in ah gen a, Samuel masa lian 8 a neu 18 ah, nong kiko uh hangin ah ka za kei ding hi ci sese dai ve. Kumpi deih hong pia ning. Iangin ah hih bang hun a tuah tak ciangin ah na kiko a na kap zong un ah ka za kei ding hi ci-in ah Pasian ah na seng khawlkhol hi. Mite khuamuhna pen i et tak ciangin ah Pasian khuamuh dan hong hi bang hong hi lo sam in ah toi lo mahmah ahih manin kumpipa a ngenna uh hangin ah a ngah ding uh Lai Siangtho kiciamteh tangthu siangtho sungah amau tuah ding khempeuh na kigualsuk diudeu hi. Thuhilhkikna lian 17 a neu 14, 20 sungah bang gen hiam cih leh Pasian in amaute kumpi ka pia ding hi ci het lo hi. Bang ci hiam cih leh Israel in a deih uh khensat tawm uh ahih manin ka phal hi. Pia ning ci lo, ka phal hi ci. Topa'n ama deih tawh piak hi loin mihingte a deih ngen uh manin ah a nuamsa ding uh ahi zongin a nuamsa lo ding Topa'n phal hi ci gen suk hi. Tua hi-in ah Khristian tangthu, Lai Siangtho tangthu zong i et tak ciangin ah Pasian in ah bangbang a deih uh a tel zong lungduai ning in ah leitung kumpite bawl bangah a kibawl loh dingin ah keiman hu ning, makaih ning ci-in ah aman na khensat khol hi. Israelte tangthu i et tak ciangin ah a deih kumpite i ukna nuai-ah hong om takpi uh in ah a gentheihna uh pen gen bei ding hi lo hi. Kumpi pawlkhat pen a dangte sangin ah hoih zaw sem, hoih zaw sam hi. Ahi zongin ah a hoih a kisunsunte lak in leng David nangawn deih bang khin zo lo, mi zi peuh hong la tengtung in ah mi peuh hong that ziauziau in ah cih bang khawng hi veve. Picing het lo. Tua teng lak pan i sin ding bang hiam cih leh leitung a kumpi neih tak ciangin mawh nei mi kumpi in mawh neite tungah thuneihna hong nei suk ahih manin kimkaih zaw sang ding, Pasian lamah hong tawi sang ding pen om lo hi. Pasian bek mah in ah hong kai zo, Pasian bek mah i Pasian i kumpi ding hi cih pen hong kilang hi. Pasian biakna a bawl, Pasian mai a siatna a bawl ve hi. Kumpi masa sungah tua bangmah na gen hi. Tua na tawpna lamah i et tak ciangin tua teng khum lengna bang kimu hiam cih leh Israelte kumpi gam hong pian tak ciangin a kima Gentile-te in Israelte kumpi dan, ki-uk dan deih in ah a mak Israelte nuntak bang nungta ni ci lo zaw in a kima Gentile-te thu um lote nuntak dan Israelte hong lam in hong deih zaw in amaute bangin kumpi hong pia in ci leh bung ta uh hi. Pasian a mi siangthote a sapkhiat takteh amau mi tuam in seh tak ciangin leitung lawki mite nuntak zia khawng na lunggulh kik uh ahihna tu-in ah hih tangah a tomin kimu thei hi. Tua na sin i ngaihsut dingin ah tu hun lai ahi kei leh a ta tua hun a tangto hun a hun laite le tuni-in zong ci kumpi a semte in ah ukna ah thukhat neihkhopna kilangkhia hi. Tua lei a neihkhop bang kumpite zong mimawh mi mah, a ukte zong mimawh mi mah. Tua manin ah kuamah kalsuan khia lo hi. Khantona om lo hi. Siatna mah kituan tualsuk hi. Ci nong gensa tawpna pen bang gen cih leh hih bangin ah mimawh in ah mimawh tungah kumpi sem ahih manin bang siatna hong vaitut thei zel hiam ci-in ah hih tangah ngaihsut ding pia hi. Tua in tuni takin ah i lesson ah Israel mite Topa'n a sapkhiat hangin kumpi a deih tak ciangin ah mimawh mah in ah mimawhte makaih manin ah Pasian deih bang tangcing lo hi. Biakbuk sung kihel cian sitset napi-in na mu zo lo a leitung mi mah kumpi na nei uh hi. Tua hangin ah siatna tampi hong vaitut hi cih tua tengin ei lesson hilh ei. Wednesday thulu ke maw? Gentile-te tungah ukna neite cinah ukna tawh kisai buaina kul maw kul lo, panmun dinmun kituh kul maw kul lo cih Topa Jesu hilhcian nopna hinah Gentile-te ahih leh amau le amau a makaihten aana tawh makaih, a ukten zong thuneihna tawh uk. Tua le ei thuzui mite ahih leh tua ci ding mah a hiam, hi lo zaw ding a hiam cih. Mate lian 20 a neu 25 mah tawh 28 ciang maninah Topa Jesu in ah milian khat a suak dingte mite nasem le mite sila suak masa zaw ding hi cih tawh kisai ahi zongin, tua khit takte kei mahmah zong note siapha ding hi napi in ah note nasem in ka om masa hi cih maw. Gentile makai, Gentile ukpite bangin ah thuzui mite hi ding hi lo ding cih tawh kisai tawm holimna. Tanga Israel mite thuciam lui sungah Pasian a kalh khempeuh, a nget khempeuh, a sawl khempeuh, tuhuna hun thak thuciam thakah mimal ahi zong pawlpi ahi zong tungah a nget, a sawl, a kalh hi ci ahi ve. Nidangin ah Israel mite a minam bup un Pasian teeltuam kici. Ahi hang hih hun thak sungah minam bupa Pasian thupha ngah cih bang om ziaizuai thei nawn lo. Pawlpi ahi le pawlpi man khat Pasian in nei. Tua hi kei leh a mimal hi ziau mate. Minam bup bupa Kawl mi bup, Vai mi bup, Zo mi bup pen Pasian teeltuam hi ngiat cih bang om lo in ah nang na teel a mate. Mi tampi in teel a, tua teel teng khempeuh pen pawlpi khatah i kikhop thei leh tua pawlpi pen Pasian teel cih ciang hi bek a, a minam bup bup, a gam bup bup in Pasian in ai peng ai tuam in ah nei tuan nawn lo hi cih khat maw. Tua khat. Israel mite in ah amau a uk dingin ah kumpi ngen uh hi cih i zaksa mah banah a kumpite uh zong namdangte ki-ukna dan le gamdangte tawh kizom nuam ahih manin ah hih bangin ah tunglam sangin ah kim le paam tawh kizopna tha ngah zaw ahih manin ah kumpi thatang nget uh ci mai ni maw taw. Amau deihna bek pansan in ah ngen teel ta lua, Pasian zong pia hi. Ahi zongin ah dena i zaksa mah bangin ah a gina tawh a gina lo tawh hi suksuk a, a tawptawpna gina lo semsem in ah Hezekiah i nuntakna kum 15 a kikhat khit kik a, a ngah kik a tapa Manasseh bang ama hun takte Israel gambup a dia a khasiat huai mahmah mate. Nakpi taka kamsiatna, mihing naupangte khawng tawh Pasian biakna dong ci dana hong tungsuksak, milim biakna mun khempeuh kizelsak ci dana Pasian i khasiat theihtheih nadinga a leh a maka gamta ki-uknate om in ah tua ding nangawn pen kituh ziahziah uh hi ci a, kumpi ut a, thunei ut a maw. Tulai dinmun tawh a kiteh thei diam maw. In migilo nuam kituh, Pasian langpang nuam kituh, aana nei nuam kituh. Hih pen Topa Jesu in Gentile-te i makaihna hi lel hi ci mate. Tuni ei sungah om kha diam, i pawlpi ah om kha diam, ei mimal i ngaihsutna i bangkua sungah om kha diam cihte zong etsakna hi pah, hi suk pahpah ei. Tua in ah Pasian langpanga Baal kamsangte khawng thupi a sa ding panmun nangawn Israel mite na kituh lai hi ci mate. Solomon tate a kipan, a Solomon mahmah kipan ci ni in. Hih bang suksuk in ah siatna bekbek, siatna bekbek a manawh suk dawimangpa i makaihna sungah thu um mi mel, thu um mi lo mel, Pasian thuzui mel, thuzui lo mel kitel nawn lo ding zah khop in ah AD 300 400 huam takte kumpi thunei Rome kumpi sung panin ah Constantine teng khan tak ciangin zong tuate mah zom paihsuk zel in ah thuneihna mah tawh mah tawh nidang in ah bel Khristian le Khristian lo khawng kitel in ah kibawl siasiau ahih ciang kipawl thei mahmah lo e. Thuman le thukhial, a vom le a kang kitel lua. Satan pen tawmcik a i diang khel in ah a mit hong kihong in ah bil hong puak le kaih cia. Hih dan a a vom le kang kitel lua tawh pen khaici vawh le a nat pen lawhcing keng in ah cin a vom le a kang kitel pha lo dia, thu um mel thu um lo mel kitel pha lo a, ama law kigam teng pen Pasian thuzui bup sungah tua khaici theh nuam ta hi ciangah Constantine kumpipa pen a tungtham lam piangthaksak mah tawh, mugei biangkim ciang piangthaksak in Khristian suaksak in bawlsiatna hong omsak nawn lo ziau e. Tua tak ciangah kumpi dik hong suak in, kumpipa thu um mi khat hong hi ta hi ci-a lawmte in ah, biakna lamte in zong muan le suan le deih le sap a neih takte kumpi tungah, inn mun vai zong, biakinn vai zong kumpi tung siauh lua ten kei hi lel ta hi ci-a. Kumpi in ah a Gentile te tungah la thu nei, a Pasian thuzuite tungah la thu nei in, vai khempeuh kumpi tawh kihawm ta in a Pasian pen nunung pian kei ta hi. Hun thak ah zong maw. Tua ciang a vom le kang kitel thei nawn pha lo in ah, kibawlsiatna la om mel lo in ah, a pau khempeuh in kei zong Jesu, kei zong Pasian, kei zong thu um mi hi den kei pongmawk in ah, a hang a vek a suak ta bang in ah, a tang mel, a tahum mel kitel nawn lo, dawimangpa in a pilna tawh hong tok zau e. Tua sungah kuan pan la ding a kua, a vei a tu ding a kua, nang kumpi le te a tak a tu ding hiam ci-a James le John nute, John nu in ah Topa Jesu kiang a nget dan a. A tua bang a Pasian a le, Pasian mi le dawi mi, milim bia le Pasian bia kitel lo kawmkal nangawn ah thunei nuam kitua mang bangin tuate i nuntakna pen ni tumtum dingin khanggui kikhel suksuk ding pong lel tai ve. Dawimangpa in tua hun luanzia tawh eite pen i vek a hong baptai khin mawk ahi ve. Hih pen Topa Jesu in hi lo hi. Gentile te makaih dan na ut kha kei un. Mate, Farisaite i silngo kidawm un, a ci. Lawki kumpite i silngote na kidawm un, hong ci tangtang, hun nunung mite hong vaikhak na na hi. Tua hi in ah, tuni tu hun khawng in ah, bawlsiatna taktak thu um mi le thuman le thuman lo kikhenna lian om nai lo, tang le tahum po khawm hi lian lai ih ciang a, Pasian tungah citak maw citak lo cih zong kitel lo, upna kisin taktak a thuak Job te dan khawng a, sawltak te dan khawng a, upna kisin taktak a thuak ki-om nai lo. Hun khatte zong bawlsiatna khawng tung mai le zong, tang le tahum hong kitel mai ding. Tua takte dawimangpa in hong khim laitak mahmah in bang hun bang hun hong tung hi ta leh, ei pen i pil vangah i om dak ding hi lo hi cih maw i lesson in ah. Dawimangpa in ah a cian lam tawh hong bawlsia zong, ahih kei leh hong zolbawl a hong gawmkhawm nihnih ah zong in ah eite i dak om ding hi lo a, i Pasian upna pen i Pasian upna banga i om ding hi a, kumpi vai le Pasian vai pen gawmkhop theih thu hi lo hi ci maw taw. Nainganzi le batazi bang pen a kigawm thei pha lo ei. Nainganzi le pen hazatte pen, a nuntakna bang lam khat peuhpeuh tawh suamlum ngam mai ding ahi ve. Pasian thu ei le pen bel i galpa ei le zong an vak ding, hehpih ding, thunget saksak ding hi mawk hi. Hihte gel pen a ton thei ngiat lo ding ahi ve. In, hihte gel kawmkal dawimangpa in hong koih laitakin nang za peuh tawh, panmun peuh tawh a buai ni loh lel tak thapai na hi hiam cih dotna maw. I lungsim ciat a dawng ni in Sabbath ni teh kikum kik ni a phi maw taw. Lungdam hang ei. Amen. Lungdam peuhmah ngei. Tu laitak 62 in live hong ensak in hong share sak, gospel hong paisak online pan maw, 57. Nakpi takin lungdam hang ei. In comment hong pia Nu Zen Kawpipi Australia panin ah, Pasian in it tuam pai tuam nei lo, amah a um a belte a puah a zun hi cih pen mansa mahmah ing ci-in ah comment hong pia ei. Cia Khup in shalom ci-in ah daihna thupha hong pai in ah, Cin No Thal Mual in sia teng lungdam zel hang ei ci-in ah hong gen ei. Nu Zen Kawpipi le Kim Nana ten za amen hong ci in ah, Cingkang in Aussie mah panin ah an huan kawm na ngai thei ing ei. Hih Zoom pen a kisuai ta hi mai ci. Kha lam a pilna theihna thak tampi kiza toto ahih cianga, Topa'n hih banga hong kipiakhia den siate na kisap uh thuphate hong pia ngiat hen o ci-in ah thupha hong pai manin ah Jesu min tawh na lau ngei, lungdam ei. Gin Lun in zong amen hong ci-in ah, Don Niang in zak nop zel ei, Topa thupha hong pia hen o ci-in ah hong gen ei. Lun Bawi ahi zongin Pau Bawi Ngaihte in amen, tuni zekai khai ngei ci-in ah Pau Bawi Ngaihte in gen ei. Lili Mamang MT le Nu Zen Kawpipi ten amen hong ci ei. Lungdam hang ei. Tun a ban zom in ah Sia Kham Bawi hun pia to kik ni. Okay. Thursday ni a thulu pen A Light to the Gentiles. Gentile te tungah khuavak khat cih thulu hi. Pasian in ah Israel mite a na teelna, thu khat pan Abraham a na sapkhiatna pen minam khempeuh in khuavak a ngah theih nading ngimna ahi hi. Tua khuavak hong ngah khit uh ciangin ah, amau mahmah in khuavak hong ngah khit uh ciangin ah, tua khuavak pen amau minam a ding bekin hong deihsuak mawk uh hi. Tua khuavak pen hawmkhiat ding ngaihsun loin kiphatsakna le kiliatsakna in nei zo a, midangte etneuna le simmawhna nawlkhinna a ninte hi uh teh cihna in na na lehzat bung zo uh hi. Isaiah 56 a neu 7na ah, ka inn pen minamte thunget nading inn kici ding hi, ci napi in ah minam khat bek mah thupi a na sa toto uh ahi hi. Tua hi ciangin ah Israel-te tungah a kipia khuavak pen a mission uh a fail ahi hi. A mission uh lawhcing lo hi. A taktak a minam dangte Solomon hun lai-a, Solomon pilna, Pasian i thupha piakna a en dinga Egypt pan ahi zongin hong pai, hong kan tangtang mi na na om a. Tua bangin ah a paisuak ding hi napi in amaute in amau i minam hihna le kihihsakna teng tawh tua teng na kisialhpih in ah a tawpna kiatna na nei hi. Kumpi Hezekiah bang pen Babylon-te in ah ni kileh kik mawk in ah kumpipa cidam mawk ahih teh ci-a Kanaan pai teh Pasian a phat ding sangsiak in ah biakinn sungah bangteng om hiam ci-in na lak in ah na kisial in ah tua teng mah guallelhpih in saltanna na na nei uh hi. Tua hi in ah minamte in Pasian thu a zuih nop uh hangin zui thei lo in ah, ci le sa tawh dinin Sia Dr. Dalmang genna sungah a gen khat ah, a uk dingte lah mawhnei mi mah, a ki-uk dingte lah mawhnei mi mah hi mawk ahih ciangah picing thei mahmah lo. Tua ciangin Topa in ah, Topa Jesu hong paina tawh hih nasepna a picinna hong lak hi. Israel mite pen minam khempeuh a ding khuavak ahih mah bangin Pasian in ah hun nunung a dingin ah pawlpi hong teel hi. Mate lian 5 neu 14 sungah Topa Jesu in note pen leitung i khuavak na hi uh hi ci hi. Tua mah bangin Isaiah 42 a neu 6 ahi zong, 60 a neu 1, 2, 3te ahi zongin ah note leitung i khuavak, minamte khuavak na hi uh hi na ci hi. Israel-te bel tang lo vak lo ci pak ni. Tua hi leh pawlpi a vak hiam? Topa Jesu i thu i manna tawh ei khuavak kihi thei hi. Mate lian 5 neu 16. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in mite mawhna maisak thei hi cih i lahna tawh khuavak kihi thei hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu hong kumkik ding hi ci-in i pulakna tawh minam khempeuh tungah tua khuavak kipuak thei hi. Mangmuhna lian 12 neu 6 pan 11, 12 sungte en le hang vantungmi thumte thupuak i nei hi. Jesu in ahih leh, Topa Jesu in ahih leh thu mangin ah Pa i sawl peuhpeuh a kicing zaza a na sem thei ahi hi. Mihingte ahih leh tua bangin na hih thei lo uh a, ahi hangin Topa in ah pawlpi na phut in ah tua pawlpi tungtawnin ah leitung mi khempeuh, Israel-te in leitung mi khempeuh khuavak, minam khempeuh khuavak a tang ding ci-a Pasian thumang ngiat dinga a na koih minam ahih mah bangin pawlpi zong tua bangmahin kigel hi ci. Hi in ah vantungmi thum tangkona sungah i et ciangin ah minam khat bek kiteel loin minam khempeuh, pau khempeuh, nam khempeuh tungah lungdamna thu kipuak ci hi. A cihnopna ah minam khat in pen pau nam i theih leh a tawm, a tam penpen nih thum ciang khawng kithei in ah minam khempeuh tungtung ci khit nungsangin ah minam khempeuh kihel kul cihna hong hi ta hi. Tua hi in ah, Pasian in ah minam khempeuh tungah thukhual dingin hong deih mahmah hi napi in, leitung pen minam vai tawh kinak buai mahmah in ah, tu mahmah in zong minam vai tawh a kibuai na na hi hi. Ei mi sungah zong om dingin um ing. I Kawlgam sungah zong kibuai mahmah, minam vai a kibuai ahi hi. Dawimangpa in hong khemna hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in ah minam khempeuh a it thei ding lungtang hong guan nuam lo in ah, ei mi bek ahih theih leh i khuapihte, i behte, i innkuante hi in a tawpna ei bek ki-it hi mawk hi hang. Tua pen dawimangpa ngian ahi hi. Dawimangpa ngian kawi ahi hi. Tua hi ciangin na lungsim sungah ei mi bek na cih leh pen Pasian a hi lo hi cih pen Tunin na theih dingin ah khuavak pen leitung mi khempeuh, Gentile mi khempeuh tungah tung ding hi cih tua i phawk ding hong i kideihsak hi. A diakin ah ei mite ahi zongin ah i Kawlgam pan bang en le hang, Kayinte le ei mite le Kachinte, hih minam thum pen i Kawlgam SDA ah a minam tam pen in ah, a diakin ah ei mi le Kayinte tam pen ding. Hihte gelin ei mite bek khual mawk le hang i Kawlgam sungah minam dangte kiangah Pasian thu a tun theih nading haksa mahmah ding hi. Tua danin ah Mangkangten tua lungsim na na nei kha hileh ei kiangah zong khuavak hong tung het lo ding hi. Pasian hong sawlna pen ei mite a ding bek na hi lo in ah mi khempeuhte a ding ahihna. Tua hi ciangin ei mi bek i khualkhak leh Pasian hong sawlna, note pai kawikawi inla leitung khempeuh, minam khempeuh tungah lungdamna thu puak un cih Topa Jesu i hong sawlkhiatna Mate lian 28:19 le ei Seventh Day Adventist te adin Mangmuhna lian 14 neu 6, vantungmi khatna i tangkona, minam khempeuh, paunam khempeuh cih pen i lungsim sungah koih ngiat in ah i tate paunam tuamtuam ahi a theisak ding, paunam tuamtuamte kiangah mission a pai zo dingin ah i tate makaih ding hanga, i khangthakte tuate ah khah ding hanga, ei mi a ding bek cih lungsim koih het lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ei mi pen a sang nuam uh hileh lungdamna thu a sang khin ding uh hi. Vantungmi thum tangkona thu pen a za lo ki-om lo phial ding hi. Ahi hangin ah i Kawlgam bang en le hang minam dang tampi takte in ah tua thu za nai lo hi. Tua hi ciang hi taka Lai Siangtho mun hon lom thum hong pia in ah, lom khatna ah Numbers, Gamlak Vakna a lian 14 neu 17 pan 21 ah i et teh thu thum om hi. Khatna ah ama gam, Pasian i gamtatna, Mosi in ah a minamte a mawh khit uh ciang Pasian in a maisakna a genna ah Pasian i vangliatna kilangsak hi ci. Tua khit ciang Pasian i vangliatna i cih ciang ama i character maw, ama i gamtat zia. A thu nihna Pasian in mawh maisak ahihna kilangsak. A thu thumna ah Pasian in ah minam leitung mi khempeuh tungah a vanglian kilangsak ding cih thu hi. A thu nihna Isaiah te hong len in ah tua pen minam khempeuh tung khuavak ahi ding. Thu thumna Mangmuhna lian 18 a neu 1 pan 4 hi in ah a vanglian vantungmi in khuavak lianpi tawh minam khempeuh tungah kitan ding a, amau laka a om, Babylon laka a om ka mite cih kammal na zangin ah ka mite hong pusuak un ci. Pasian in ah ama mi tampi tak Babylon laka nei lai hi. Tuate tungah eite thugen ding hi hang, eite in khuavak tangsak dingte hi hang. Topa in ah i tankim ciat din thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Lungdam peuhmah ngei. Zangnop peuhmah ei tua tawmna khupna mate. Friday ni ah i ngaihsut ma in ah online pan tu laitak 56 in hong etsak lai in ah, comment themkhat ci comment hong simsuak vet pak ning ei. In Sia Pau Lek in amen ci in ah, Suan Muan Lian Malaysia panin ah amen, politik le Pasian thu kikop thei lo hi lua mahmah ei. Sia Suan Mang, tu laitak mate a nih a kop biakna makai khat om cih pen i theisa hi. Cin Lian Lum in greeting you all from Pattaya cin, Pattaya cih pen Thai ai dia mate, Thai pan hin hong ki greeting ei, lungdam ei. San San Gualnam in amen ci in ah, Suan Muan Lian in amen hi lua ei, Pastor Kham Bawi, leimong dongah thupuak ding khat in minam dang it kei leng lem het lo ding hi mah ei ci in ah a thakin phawksak kik, lungdam a ngei. Khaipi in ah Pasian kammal tawh hong panta den siapite tungah lungdam mahmah ei. Ko zong hi dan a lungdam nong ko man un a tha ngah mahmah ung ei. Gin Lun, Nu Zan Kop pipite in amen ci in ah, Sian Nuam Bawi in thungetna tawh kop leh e ci in ah, Niang Huai in amen ci in, tu laitak 59 in ngetsak laitak hi in ah. Tuni pen Sia Mung Tawng om lo in ah, Sia Mung Tawng om le pen maitai siusiu e. A ha dawk in i sia teng pen ka et ciang a maitai lua om lo, bang hang hi ding hiam ci ka ngaihsut leh, tu zingsang i biakna makai khat mah tawh Pope Francis in hong nusia demdam ahih ciang tua teng a dahpih lua dan khat zong hi kawm in teh ci in ah gen nuam masa ngei mate. Leitung a dingin ah biakna makai mi khempeuh in a zahtak mahmah khat hong nusiat man in ah, ei tengin zong dahpihna khat hih lai pan pulak ni. Friday ni nitak a ngaihsut beh dingah Isaiah lian 44 a neu 24 pan 45 a neu 13 ciang I lesson at ten hih pen mawk sim kei un ci a, bang dai phot zizen in ci ahi ve. Gam dai phot zizen inla, na hu sang inla, tua ciang damdam in sim in ci. Tua tengah bang gen hiam cih leh Pasian in ah ka sathau nilhpa Silas tungah Topa in a gen ci-in ah, nong theih loh hangin pahtawina na min note kong pia hi. Zamin maw, pahtawina zamin. En bang thei kha lo zezen a hiang Topa in hong pahtawi. Nong theih loh hangin kong thakhauhsak ding hi. Silas khangsak Topa in zang. Lampite khempeuh tangsak. Khuapi lampha, saltangte bangci khahkhia ciah kiksak. A hiang tua pen thaman a ding ahih keh pahtak man hi lo ding hi ci. Thahat pen Topa in ci hi. Kuama phawk zawh loh ding liangin ah dawi biate i ngeina teng pen Khristian pawlpi sungah hong sungtum mawk in ah lampi hong mu hi. Den Sia Suan Mang in gen ahi maw? Tua zan diak mahmah, zan diak mahmah, zan ni mahmah, Easter Sunday ci Khristian khempeuh in dungdung dangdang sa bawl ke. Ka veng vua lawmte khiat kang ka pai leh, Sia Khai no, Easter na bawl un a ci. Lai Siangtho sung om maw ka cih leh, aman zong thei tuan kei. Lai Siangtho sung om lo. Ko lai Seven Day ten Lai Siangtho sungah hong sawl nangawn zong hih kim zo lo a, hong sawl loh khat hih sawm kei veng e ka cih leh za nuam peuhmah kei in ah. Thawhkikna bel thawhkikna mah hi. A hiang Topa Jesu khatvei bek thokik hi, ute naute. Kum simin thokik lo hi. Adventist ten thawhkikna limcinna in tuiphumna kizang hi. Tua pen Lai Siangtho hong hih dan hi. Easter Sunday koi tengah Lai Siangtho sungah ka thawhkikna na bawl un cih zong Lai Siangtho sungah koi a om? Easter cih limlim pen dawi biate kiang pana hong pai kammal hi in ah, tua pen Khristian sungah hong sungtangin mun hong luah ta in ne hong chehmang ta hi mate. Dawi biakna in nasiatakin pawlpi a bawlsiat lai-in bel kilemnopna pen lem thei vet lo. Satan in den a Sia Suan Mang a technique, a method hong khel in ah kido le hiamtawi tawh piang ken amau dan va suak dih ni mate. Satan pen Khristian hong suak. Bawlsiatna hong ven khit ciang Khristian pawlpi in ah kumpipa inn sungah hong sungtang thei, hong kiho thei. Khazih le nungzuite kiniamkhiatna pampaih phot uh in ah dawi bia siampite, ukpite kiphatsakna hong ngultungsakin Pasian hong kalhtang teng nawlkhin in amau mihing geltawm Sunday phuhnate mate, khikhinnate, milim tunnate tawh hong laih ta uh hi. Kum 400-na kipat lamin Constantine kumpipa half converted a lang bek Khristian hong suah manin ah nakpi takin ah mipi kilungdam hi. Bang hang aman biakinn hong lam ziahziah. Ko bang biakinn deih mahmah maw taw. Dawi bia kumpi khat hong pia le nial ngam ding ko hiam tun mate. Biakinn khawng lamsak, budget, kumpi budget teng tawh Khristian teng huh mawk ahih ciangin ah tua dan om in ah dawi biakna mit ta ding i cih laitakin hong gualzo zawsop hi. Dawi biakna lungsim in pawlpi uk ta hi. Amau upna pawite le upkhialhna teng Khazih nungzuite upna le biakna sungah mapang khawm ta hi ci-in ah Kidona Lianpi laimai 49 le 50 sungah gen hi. Kidawm ni ute naute, telkhial kei ni. Tena Sia Kham Bawi gen mate, minam cihten thusau mahmah in mai kal a zong zom lai ding hang a, ei sung bek khual lo in ah a tawpna minam khempeuh tung nguk ding Jesu kumpi hong khangkhia ding hi cih phawk gige-in manawt to ni cih Jesu min tawh kihanthawn nuam hang ei. A tawpna dingin ah Sia Sawm Lian in ah hehpihna tawh hun khak lungdam kohna hong neihsak nadingin ah Jesu min tawh cial hang. Ka nuntakna hong kem, hong cing, hong nei kong biak uh Topa, Topa tuni-in lesson kikupnate a kipat pan a laiza tawp dong nong gualzawhpih man lungdam na min kong phat uh hi. Topa tuni-in nangma thu ka sinna tungtawn un nangma gam, nangma adingin ah kipiakhia in ko mihingte in ko gam, ko mun, ko lei ding le mihing deihna ka nusiat zawh nadingun leitung bup minam khempeuh, paunam khempeuh it thei-in leitung mun khempeuh ah nangma thu, lungdamna thu a gen zo dingin tuni-in thu um mi hong ngai hong en, ahi zong hi la a gen siate khempeuh tua nangma kiang pan a hong pai itna, lungsim picinna a nei thei dingin nangman ka lungsimte uh nong lawn, nong laihsak ding utin mawhna pan tankhia ka Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. Thungai khempeuh shalom, Topan daihna tawh hong ompih ta hen. Lungdam hang ei, maikai a kimu kik ni. Topa thupha.